ការយ៉ាងឡាយសហជក្រមសើបអង្កេតសំណុំរឿងព្រំតនលេខ 001ចុះថ្ងៃទី15ខែកក្កដាឆ្នាំ2007លេខសើបសួរ 001ចុះថ្ងៃទី15ខែកក្កដាឆ្នាំ2007កំណត់ហេតុនៃការស្ដាប់ចម្លើយសាក់សីឆ្នាំ2007ខែវិច្ឆិកាថ្ងៃទី1នៅវេលាម៉ោង9ព្រឹកនៅអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជា យើងសូមសូរិយាអសរកាត់សសនិងហ្វាវយ៉ែនឌីកូអសរកាត់FL ជាអ្នកសើបអង្កេតនៃអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញដែលត្រូវបានចាត់ដោយដីការចាត់ឲ្យសើបសួរជំនួសរបស់សហជក្រមសើបអង្កេតចុះថ្ងៃទី5ខែតុលាឆ្នាំ2007បានឃើញច្បាប់ស្តីពីការបង្កើតអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញចុះថ្ងៃទី23ខែតុលាឆ្នាំ2004បានឃើញវិធាន 23និង60នៃវិធានផ្ទៃក្នុងនៃអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញដោយមានវត្តមានរបស់លោកហេងខំខេងជាអ្នកបកប្រែភាសានៃអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញដែលបានស្បត់រួចហើយបានកត់ត្រាយកចម្លើយពីឈ្មោះញ៉ែមអេនអសរកាត់ញ៉ោអជាសាក្សីដែលបានផ្ដល់ព័ត៌មានស្ដីពីអត្តសញ្ញាណដោយខាងក្រោមឈ្មោះញ៉ែមអេនឈ្មោះបដិវត្តអត់មាន កាលថ្ងៃទី9ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ1959ជននេះបានប្រកាសថាខ្លួនចេះអានអក្សរនិងយល់ភាសាខ្មែរជននេះបានប្រកាសថាខ្លួនមិនចេះអាននិងសរសេរភាសាដទៃហេតុដូច្នេះច្បាប់ដើមនៃកំណត់ហេតុនេះត្រូវបានសរសេរជាភាសាខ្មែរយើងបានជូនព័ត៌មានរួចហើយដល់ជននេះថា ការស្ដាប់យកចម្លើយនេះនឹងត្រូវថតយកសំឡេងឬរូបភាពជននេះបានប្រាប់យើងពីទំនាក់ទំនងរបស់គេជាមួយនឹងជនត្រូវចោទនិងដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្បវេណីថាមិនតាក់ទងជននេះបានស្បត់ស្របតាមបញ្ញត្តិនៃវិធាន 21នៃវិធានផ្ទៃក្នុងនៃអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញយើងបានប្រាប់ដល់ជននេះអំពីសិទ្ធិមិនធ្វើសក្ខីកម្មប្រឆាំងនឹងខ្លួនឯង ស្របតាមបញ្ញត្តិនៃវិធាន 23 ខ្ញុំក្នុងនាមជាកុមារឈានមុខមួយនៅស្រុកកំពង់លែងតំបន់31ខ្ញុំក៏ត្រូវបានជ្រើសរើសដោយអង្គការដោយសារខ្ញុំជាមនុស្សឧស្សាហ៍ព្យាយាមក្នុងការងារការនោះអង្គការរើសតាមឃុំក្នុង1ឃុំ7នាក់ក្នុងនោះមានកុមារប្រហែលជា1000នាក់ត្រូវបានអង្គការជ្រើសរើសក្រោយមកអង្គការហៅមកនៅផ្ទះ5ជាន់ ចិត្តប្រលៀនយន្តហោះខេត្តកំពង់ឆ្នាំងកាលនោះខែ4ខ្ញុំមានឃើញការជំនះប្រជាជនចេញពីភ្នំពេញតាមផ្លូវកំពង់ឆ្នាំងផងដែរអេហ្វអិលលោកមានប្រសាសន៍ថាប្រលៀនយន្តហោះកំពង់ឆ្នាំងញ៉អគឺប្រលៀនយន្តហោះចាស់ខ្ញុំនៅទីនោះប្រហែលជាខែ5ឬ6ឆ្នាំ1975 ក្រោយមកអង្គការបញ្ជូនខ្ញុំមកភ្នំពេញតាមរយៈឡានសេអឹមសេរបស់អាមេរិកាំង
Đại ca nó miên lan đọc cường. Ca nó tam lấy. Miên ca đạch phiến. Đôi chân này nhóm thua đầm ná. Ở rời dạ bế mùi dục. Tơ mọc đó nông bình. Xò xò. Bên nút lục ảnh dụng phần mán. Nhô ở. Ca nó nhóm ảnh dụng đọc rằm muối đọc rằm phí chân nằm. Hai bần tọa mộc tiết. Bê nhóm nâu nông bình. Ông ca kê bằng chun nhóm mộc nâu băng tùm bồn. Tôl mộc bẹt rồ xì. Xò xò. Tao nẹ ná trên nẹ nôm lộn bộc nông bình. Nhô ở. Nhóm mình ai chạm bàn. Tai nị dây rùm. Rò hai chia cân nạc đọng bòn. Cân nạc sọc cầm bùng lênh. Đại kê tổ tù bằng chia bì ông ca mộc. Ai rơ cục ma lò lò mộc nông bình. Bê nhóm mộc nâu băng tùm bồn. Nhóm ọt miến thơ ở vầy tê. Kê ai nơi kênh tam tế, đài xoay bì sông cùng. Hói, bà tam khnhóm sman, khnhóm pro hai chia mộc đó khnông khai pram muối, rư pram pí, chân năng mùi pom pram buôn rối chất sập pram. Khnhóm xong bằng chạy thà, ca rơ cục ma mộc ní. Ba mần miên ca bằng chia, pi mà châm bạc mộc tế, mần ách rơ bàn tế. F.L. Lệch đọng bón chmô vấy. Nhơ ọ, khnhóm lệch chmô hai. Nhóm chanh bị băng tùm phốn hỏi ông ca bình chun nhóm từ nơi tạc mạng, nơi cổ bơ há, nơi tam đong sân bạch nào. Hỏi kê ai nhóm hát kháng này bà chạy kể tế. F.L. Nơi bê nụ, nẹ ná chia bà thiên nơi tạc mạng. Nhô ọ, ca nó dương miên ạ kẹt xe nà thị ca. Nhóm ọt sko chmô tê, tai miên chmô nạt, chmô pin, tai tạp pin. Chia bà thiên con bồ bàm pi rồi bấy, căn khang bà chạy kể tế. Xò xò, hạt bà chạy kể tế hả vấy? Nhô ọ, kê ao y riêng bà chạy kể tế dô thịa. Cứ bà chạy kể tế xò mò rập hùm, cực giang tiền ọc. Tiếng bà chạy kể tế khang con tọp chương cốt, chương ạ ká, nâng cứ riêng tiền ọc. F.L. Ta khmai nơi bê nốt kê hai chmô hả vấy? Nhô ọ, ca nó nơi khang kraoi bẹt chuột. Nơi tam đong sân bạch nào. F.L. Krai pi cần lại hạt bà chạy kể tế. Ta cần lại nốt miên bằng riêng ở vầy sinh tế. Nhờ ọ. Ất miên ở vầy sinh tiết tế. Tại ba cục má. Đại khá châu cho ọ. Nâng ca nghĩa. Kê ai tới thuở xài. Nẹ khá. Kê ai tới tam rong chạc. Nẹ khá. Kê dốc tới khăn con tọp. Ca nó cục má pro hai chi ha. Tới học sập nẹ. Đại trời ban kê bình nật bảo vật rụt thá. Chia cục má chiên mộc kê. Kê có bằng chun từ riêng nơi bà tê chân. Xò xò. Đôi chân nét. Tây chân tiàng hà sập nẹ rứt có mà nẹ ánh. Nhô ọ. Tây chân ca nó. Miên khní sai sập rằm mùi nẹ. Tại ca tây chân nú. Miên ca bòm pẹ bòm pón. Pì ong ca đài kê miên ca bình nật. Sọc thiệp rùi ọ. Tớp kê bằng chun khnhóm tây cầm phung sáum. Ai chi nia vía tới bà tê chân. Xò xò. Môn nâng lộc chanh tới chân. Nẹ na Phật hạt lộc. Nhô ọ. Xót tài khmai tài một đòn. Ất miên chân chết xây tề. Xò xò. Pê hạt nút. Kê miên prap tha hạt đậm bay thơ vấy. Nhô ọ. Ba nị dây thoa mặt đá. Kê bằng hạt dô thịa. Xong khánh. Tự đai rộ bọ ong cá. Cứ đậm bay ca pia tật đấy. Ca pia sông cúng. Kê miên nai nòm đài. Xò xò. Ca bằng riêng nút. Miên đài prao bịa thả. Đàm bay dọc từ vì Việt Nam tế. Nhô ọ. Ca nó. Ất miên nị dây tê. Tai sông khán. Đàm bay bùng răng smart đấy. Tập chất. Đàm bay ca bia bồ nạ phiếp. Tập đầy tay mặt đòn. F.L. Nơi bê đài hạt. Nơi tạc mạng. Ta kê miên nị dây bị khmang. Rồi bọc bạc đề vọt tế. Nhô ọ, ca nó, ca ọp rũng, ọp toàn miên ở vầy tiền ọ. Xong khán, cứ hát tay bà chạy kì tế. Tập đấy, xong khán cứ ca ca bia prum đàn. Nâng, pro chăng nâng chạc bọt tay một đòn. F.L. Nơi bê hát nơi tạc mạng. Ta lộc miên đài thạc lỡ từ mơ tế. Nhô ọ, nạ lỡ nhóm khơi tay tàn nạn nâng xôn xền. F.L. Pê xôn xên tự đo cần lành hạt, nơi tạc mạng. Ta xôn xên miên nị dây ở vầy tế. Nhô ọ. Ca đâm nhau đọc bọc cốt, cứ ai cục má,
cut com carin sold, p pine ha pachagate, young off, dump by our clay cheer cook marching mock, no pay no. Of all, look me ye peak and at camatica, my chum. Tan look dung tang, p pale no, rook or cry mock. No all, cal no, mean loo tie can at camatica, my chum pack, no paper chum. Saw saw. Ta lục tật đo bật tế chân nơi bê ná. Nhô ọ, nhóm mình đăng khai, mình đăng ngay tế. Nhóm phơ đâm ná tam nìa vỉa. Hai, tam làn. Bê nhóm tự đo chật chân, tự đo chân, kê bị sao dường. Đôi thả, kê ao dường kênh, kê tội mùi. Đàm bay chăng đăng thả, cột ma lọ mình lọ. Kê ao dường bọt hối. Đảm bay trong đăng thả dương ụ xá, rưng mân ụ xá. Ca nó ca bọt hối, nhóm tổ tụ ban trong nạt nạ lệnh mùi. Nị dây rúm, sơ lật hóa, nhóm ban lệnh mùi. Ca chập đào mà riêng tìm mùi, cứ ca thọt rục thò mặt đà. Thọt con, bằng trang con, cúc phàn tí, nâng đất rục thò mặt đà. Đài miên rồi dạ bế bàm mùi khai. Xò xò. Nẹ na chín nẹ vòng riến. Nhô ọ, nẹ mong riến kia chôn chết chân. Tai cót nị dây phía xa khmai. Tai có miên ca bọc prai khá đài. Xò xò, riên rì dạ bê bần mán. Nhô ọ, riên pram mùi khai, riên tiàng ọ. Xò xò, bê nút nơi bê căng. Nhô ọ, nhóm mần đần kê kron tài thà nơi bật tê chân. Tại nhóm đăng thà mần men nơi bê càng tế. F.L. Nhạc đa từ riêng thọt chi mùi lốc miên phần màn nẹ. Nhô ọ, cao nó phở đầm ná tư rung khỉa. Tại bê tự đo chấn, kê bóng bay khá này tiàng ọ. Khá tự khang kì mí, khang nìa vía, khang chi vật xa. Miên tại nhóm tê từ riêng khang thọt rụp. F.L. Nẹ ná đài thơ vơ ca bọ prai bì khmai tờ chấn, bì chân tờ khmai. Nhô ọ, nẹ bọ prai cư khmai dường. Tai chân chết chấn, núp có chết khmai khlạc đài. F.L. Nông chùm nám sơ, đài riến miên chân chết xây tế. Nhô ọ, ọt miên tê, miên tài khnhôm mà nẹ cột. Xò xò, khang cam ma bì ba khmai. Nẹ ná chân nẹ nóm tờ chấn. Nhô ọ, ta nạt, trên nẹ chun tự đo chân tay mặt đỏ. Tai ta nạt, cột mình phơ đầm ná tam nìa vía tì. Nhóm chuộc cột nơi bà tê chân. F.L. Ta nạt nốt trên nẹ ná. Nhô ọ, ta nạt mọc bì bàm bì rồi bầy. F.L. Được chứ nế, ta nạt cột tê chân đá. Nhô ọ, bạn. Cá nó, cột ạ kẹ xe nà thị cá, nia sợ mày nụ. Bần toa bì xôn xên. F.L. Lúc tự đo sọc chân. Cót nơi tì nụ sắp. Miên nây thà. Khnông mùi khái. Khnông khai mùi. Chất sập rằm mùi. Tà nát nơi sọc chân. Nhô ọ. Bạn. Cót chìa mà nụ sông khăn mùi. Khnông ca hiệp chóm con toa. Cót. À tay tạc. Cót chìa bà thiên con bố đọc bì. F.L. Miên đăng thà tà nát trò lọc mộc. Sọc mai vinh nơi bê ná. Nhô ọ, bê mộc trò lọc mộc chìa mùi khí nhóm đài. Ta khí nhóm ọt bàn chì dùn họp tề. Xò xò, ta bê ná, ta bê ta nát miên nai nôm áo chuốc cam ma phị ba chân. Rứ xa bàn chân nà mùi tế. Nhô ọ, ọt miên tề. Sông khán ca nai nôm rộ bọc con. Cứ áo dương răng riêng sốt. Nị dây rúm, ca riêng sốt cùng áo thuếch bò hẹt tràn đòn. Nhóm chuộc ai ạ kẹt rì tụt chân, nơi sọc mai mặt đòn, nơi sọc chân, gót chmua, xôn hào, xò xò, xôn hào chuộc lục nông nây vấy. Nhô ọ, gót chuộc nơi chnám chất sập rằm mùi, gót mộc chuộc đạm bấy xò xa cục ma trên mốc, nâng cục ma lỏ, cao nó kê áo mẹ đáy nhóm muối, miên rục, bọt thiên màu, nơi còn đà. Tại khi nhóm bắt ở hai. F.L. Nơi bê ná lục trò lọc mọc sọc mai vĩnh. Nhờ ọ, nhóm mọc đó nông bính. Ở toàn ban chốt với cá nơi so mà phải mùi tì.
Khnyom nâu ạc môn tí ạc kẹt xe nà thị ca phnom pình. Cư khnyom đà thọt, khnyom mọc đol, ác nâu chong chnám chất sập rằm muối, rư có đám chnám chất sập rằm pì. Xo xo, bê đai xôn hà mộc, mơ lộc riến, tá miên ca ma phị bạc, khmai dương mọc đá. Nhô ọ, miên cân nạc bó tịp phu khmai dương mọc chrát đài, khnyom ọt chạm tì. Tại khi mình rụt thọt đài. F.L. Lúc mình bỏ xa vì rụt thọt cả trong nón nụ. Ta lúc ách ở nhóm mơ bàn tế. Nhờ ở nhóm ọt bàn dọc mọc tế. Tại khi nhóm dọc xịp hơi đài khi nhóm tự riêng nơi chân. Nâng rụt thọt khi nhóm tự riêng nơi chân. F.L. Ta ai kia xa ổn ní lúc ách đó là ai dưỡng thọt trong lòng bàn tế. Nhờ ở ba tô la ca trời cá. Nhóm mình bắt để xa tì, tại chăm nhóm dốc tới thư vơ ai. Xô xô, lúc tha miên xó rụt thót, bê cả nạc bỏ tì phú tới chuộc lúc nơi chân. Nhô ồ, ọt miên tì, nhóm miên tài rụt thót tàn nạt, nhóm miên rụt thót bì bòn sân lực. Xô xô, ta lúc thư vơ với, bê lúc mọc đo sọc khmái. Nhô ồ, nhóm mọc nơi ạ kẹt xe na thì cà phnom pính. Nơi bắt môn ni vùng. F.L. Nơi bê nút bắt môn ni vùng kê pra chiều với. Nhô ọ. Bê nút kê hai bắt bơ ca sập rạm bầy. Chia bắt rộ bọc ạ kẹt xe nà thị ca con tọm. F.L. Ta lộ thơ với nơi bắt nút. Nhô ọ. Nhóm mần mẹ nơi bắt tê. Ta nơi chất cần lãnh nụ. F.L. Ta lộ thơ với nơi chất bắt nút. Nhô ọ. Ca nút. Chạm đám thơ còn lại rôm bùng đài thơ cả sai tu sân nào đầy. F.L. Ta nẹ ná bỏ thiên lốp cao nó. Nhô ọ. Bỏ thiên nhóm miên phi nẹ. Mà nẹ nốt chú mô tạp bỏng. Cót ư chía nẹ nghe bị xe. Rộ bọc bọt bọt. Hói mà nẹ tiết chú mô nườn. Cót nơi chóp chú môi sân sên đài. Tai nhóm mình đấng cót tư nà ở hai sập ngày nì. F.L. Ta nướn tu nơi ti chìa với. Nhô ọ. Tam biệt ong cá kê hai tha nì xa krong. F.L. Ta ca nghe nì xa krong thơ với. Nhô ọ. Bà priếp tớ đội hình bồn hiếng bỏ thiên ong kẻ hôn san sập ngày nì. Xô xò. Bóng chìa nì xa krong đội nướn đá. Nhô ọ. Bộ nó trên nẹ bị xe, rộ bỏ ông ca hài. Tai bóng ca nó, miền tu nơi ti thông chiêng nườn. Phong nó, hài, chuộc, chuối ai khuyên nhóm ruột đo sập ngày nỉ. Ca nó, khai cả nhà, năm 1974, bạc công mình đi Campuchia, bỏ ca thà, chia bạc công mình đi nơi lớp bị phục lộ. F.L. Ta lộ phơ với ca nó. Nhô ọ, ca nghe nhóm cứ thọt bê bà chôm thạc đặc nóm, bà chôm sạp hía, bà chôm con tóp, nâng bê miên cà nạc bà tịp hú bò tê mốc cứ nhóm chia nẹ thọt. F.L. Ta lúc miên đài chênh tới cà phnom pính, tạm bây thọt rụt tế. Nhô ọ, nhóm tới thọt tam phùm phía đài, nhóm tràn tới phùm phía nịa đấy, bìa dọp, ụ đó, nâng bà chầm. F.L. Ta lúc tới thọt rụt bọc hết ná, hay lúc khơi nhờ vầy khá. Nhô ọ, nhóm thọt bê thân đặc nóm cho từ mơ ca lực tùm nộp bỏ lái. Ta ca nghe chuyên lươn, rước mình chuyên lươn. F.L. Nhạc đặc nóm đài lúc cho từ nốt miên nhẹ ná. Nhô ọ, chuôn cá miên ông Pol Pot, nuôn chía, son sến, chuôn cá miên khiêu sông phón. Hai chuôn cá miên chuộc chia muối, cân nặng phùng thiện đôi chia tà mọc. F.L. Pê lộc chuộc chia muối nuôn chia, ta lộc tự thọt nực hẹt ná. Nhô ọ. Rụt thọt nhóm thọt nuôn chia, cứ pê gót từ mơ bỏ lái, tùm nốc nơi phùng thiện bạch chầm, bỏ hai chia chân nắm. Mùi quam rạm buôn rối chất sập rạm pì. F.L. Cho kia xong phón, tôi còn lại nạ đá. Nhô ọ, gót mần sơ, tôi tam cho nó bọt tề, rút gót phơ ca khang cả nạ bọt tì phù rọt.
Khnyom kom ro khoeng kot teu tam chonabot na. So so. Dechne lok thlop thot khieu somphon neu phnom peing. Nyo o. Khnyom thot kot pi dong neu borei kila mdong ning sal chatumuk ni mdong. So so. Thot neu borei kila ta thot chnam na. Khnong pithi yvai dae. Nyo o. Doi chi khnong pithi. Đọc rằm phí mê xá rư bôn khúc bạc chị đàm. F.L. Miên đai chụp lộc khiêu xong phón tờ khát hơi thọt gọt tế. Nhô ọ, miên đài nhóm thọt nạ đặc nóm tu tiên phở tế tờ hơi vì tràn bệnh. F.L. Ta lộc miên chăm thả nơi khát nà mùi tế. Nhô ọ, cao nó miên ca bạc chung bị xe mùi nơi cọc thông. Miên rụp thọt mùi đài khiêu xong phón cầm phung chớ. Nâng rút yên xà rí ẩn cùi, hai miên mà xin thọt cốn nơi khẳng cào. Xo xo, ta nông bị thiêu vậy đá nơi cọc thông nút. Nhô ọ, nơi xạ có, nơi chnam chật sập rằm phí, đam chật sập rằm bấy, cao nó. Nhâm thơ ca tuốt lành phóng, tai bê nhâm thọt nơi tuốt lành, thọt bì ca nghe tùm nế. Kê ảnh chơi nhâm tờ, đôi chia miên cả nạc bà phu chân mộ. Xo xo. Pê thọt nơi bồ rây kì là, ta thọt nơi chân nam ná. Nhô ọ, chân nam chất sập rằm pì. Xo xo, cho nơi chạm tầng mục, nông vị thi ở vấy, hai nơi chân nam ná. Nhô ọ, ca nó, chia vị thi bọc ca, kịch cả nạc bọc thiên rọt, giang bách mận đăng tì, nhóm phụ lệch hòi. Rương chân nam nốt, nhóm phụ lệch hòi. Xo xo, cao phí thân nạc thông thống, ta lộc miên thọt nô ná tiết tế. Đôi chi yên xà rí, yên thi rất. Nhô ọ, miền, miền tràn. Bạc nhóm khơi rụt thót, nhóm skoal. Tuốc nhóm mần chăm ọ, có nhóm skoal đài. F.L. Ủ tia hò, đôi chi yên xà rí. Ta lộc miền đài thót rụt cót, bê bà chúng. Rước tư tam khát nam mùi tế. Nhô ọ, yên xà rí, phía tràn. Bê nơi chi mùi bà tị phụ bò tế. Ta nẹ thót miền xây nghề nhẹ nơi khang à kẹt xây na thì cà xây hai nơi khang yên xử lý miên nhẹ thọt rụp kẹp xây tai pe đất pe khắc nhóm cư chia nhẹ đất ca nghe khắc kê mình ao dương đằng tề fl đối chân ác ca nghe lộ cư nhẹ đất rụp nơi chất môn tì pẹt dô thía nhô ọ bạn fl lộc miên chăm tế nhẹ ná nhẹ thọt rụp yên xử lý. Nhô ọ, nhóm mình chạm tề, nhóm nơi nông mình tí học sập pi cò, cứ nơi chọp chì muối, ong ca tạm đòn, vía chiếp nay nay mình tí rạm bay rồi chất thùng, chiên kế, hơi kê miên bánh chai chia mình tí xem xem tiền. F.L. Miên đăng nẹ ná nơi rạm bay rồi chất nẹ ná chia chiên nẹ bột thiến. Nhô ọ, ba nị dây rùm, ta bọt bọt nốt chia bột thiến. Hai môn tí phạm bay rồi chất thống chiên kế nơi sọc mài. Xo xo, lúc lọt thọt rụp rồi bọt yên xà rí toán rư cọp đặt rụp gót. Nhô ọ, nhóm phía chán đặt rụp rồi bọt gọn. Xo xo, cho yên thi rất. Nhô ọ, nhóm lọt đặt đáy. Đáy nhóm sko mộc cho bạn miên tài xôn xến. Pol pot, khiêu xong hón, nuôn chí. Tại propon kế nhóm mình ảnh đăng bàn ọt tề, viết tràn phê. Xo xo, đối chân nẹ thọt chìa mùi lộc miên phần màn nẹ. Nhô ọ, miên phạm mùi nẹ nụ miên mà xin phạm mùi. Nẹ ná thọt nẹ nụ đất nâng liếng, nẹ thọt miên nịt tì khóc nia tiàng ọt. Xo xo, xôm riệp rõp bì chì mùi nẹ đại thọt chìa mùi lộc. Nhô ọ, nâu. Bê nơi chất bẹt môn tì môn ní vốn, nút, miên tài khá nhóm mà nè ai. F.L. Bê ná lộ tơ xo mà phây muối. Nhô ọ, nhóm mần chăm thang ngay đáy, tay khá nông đam chất nam chất sập rằm pì. F.L. Nẹ ná chất tăng lộ tơ. Nhô ọ, ca nút miên xôn xến, miên tàn nát. Bố ca khá nhóm tơ chân, có miên tàn nát nâng xôn xến đài. Hơi ca nghĩa, có quát nẹ chất ai thơ đài. F.L. Lộc miên bàn đăng tế. Hát vấy. Kê ai lộc tới phơ nơi xo mà phây muối. Nhô ọ. Nhâm ọt đăng đá. Rú chìa ca nghe bọc ông cả. Ca nghe thọt rụp nơi xo mà phây muối. Cứ miên bịp này.
Tì muối cứ thọt nẹ tô nơi xo một phầy mùi. Tì pí, bê tùm nế nhóm tờ thọt nơi khẳng cầu. Xo xo, bê nơi chất bát mùn ní vùng. Ta cầu bì bóng, nâng nướn, ta nô nạp xanh tiết. Nhô ọ, ọt miên tề, nhóm tay mùn nẹ ảnh. Xo xo, lộp nơi chất bát mùn ní vùng, phần màn chân nằm đá. Tợp tờ xo một phầy mùi. Nhô ọ, nhóm mần chạm tề. Tại đăng thả, nợ đám chân nằm chất sập rằm bí, nhóm chô tờ xo một phây mũi tay một đồng. F.L. Lột thuê ca phần mán khái nợ bê nợ chất mừng bật mừng ní vũng. Nhô ọ. Pro hai chia bấy tờ buôn khai phần nọ. Rút lẹ chó hai pro hai chia khai đọc mũi đọc bì nâng. Xo xo. Bê lột mọc xo một phây mũi. Ta lột nợ kram ca đập nôm rợ bọ nẹ ná. Hai nợ ạ kia nà. Nhô ọ. Nhóm nơi tiết thầm mò, sắp ngay chia sẻ thàn tụt Hungary, nơi tôn mục rô xuống phàn cà. F.L. Nẹ nát đã nơi tiết chìa mùi lốp. Nhô ọ, nơi rùm khní bàm mùi nẹ chiên thọt rục tiàng ọ. F.L. Xôm lốp, riêp rộp bì càng nghiệp rạch chàm thầng ngay nơi xo mập hay mùi. Nhô ọ, kê miên câu ca rộp bọc kê, rực láng mong bàm mùi cả lá. Dương mộc đón còn lại học bài hộp. Ở bài rùm, hộp bọc bó, hai mong bàm phí dương chốt vừa cả. Dương thọt nẹ tốt, đài mọc đó, hai xâm rã mọc đọc mùi. Hai mong bàm chênh, tai cao phí nụ, ọt miên thơ vầy tì. Dương chliết đam spây xâm rạp khôn ảnh. F.L. Lộn nị dây thả, ca nghe snow chập đam phí mong bàm phí, ta thơ ẩm phí vầy. Nhô ọ. Dương thọt rụp nẹ tổ. Pê trở lọp mộc vĩnh. Dương liên phíl. Nâng đất khuôn ai. F.L. Ta nẹ tổ mộc đo pê ná. Nhô ọ. Ót tiền. Ta nẹ thọt rằm môi nẹ. Cứ chạy vên khní thọt. F.L. Nơi pê nụ. Ta nẹ tổ mộc xo mập hay môi rọt ngay. Nhô ọ. Ba nị dây pi nẹ tổ. Cứ mộc rọt ngay. Rôn tay tạch nâng tràn quần nọ. F.L. Lộ nị dây thả. Cống lộ miên bàm mùi nẹ. Ta nẹ nà bà thiên. Hai thân nạ lộ ở vầy đáy. Nhô ọ. Ca nó. Sriêng bà thiên cống. Hai nhóm chia bà thiên bộ. Sriêng kê đạp bì nẹ. Hai nhóm đạp bì nẹ. Tiàng ọ miên bàm mùi nẹ. Tái sriêng bà thiên thông chiên kề. F.L. Lộ đồ tùa bằng chia bì nẹ ná. Nhô ọ. Ca nó miên xôn xến. Ta nát. Ca nó có miễn đợi đài, gót bật thiên xo mà phây mùi. F.L. Nẹ đài bình chia lục toán, chia nẹ ná. Nhô ọ, đốt nẹ bình chia toán. Hai, gót mơ ca khó trở tiếng ọ nơi khổng nụ. F.L. Ta lục miễn chăm bình chia rồi bọt đốt trong phút lục tế. Nhô ọ, ca bình chia rồi bọt gót cứ nâng mặt tay mặt đòn. Mừng mặt tay mặt đòn, bà nhóm thơ khó ở vầy mùi. Cứ mình bàn. F.L. Lục bàn lưu đốt bà bị ổ ní. Nhô ổ bàn. F.L. Lục nị dây thà. Tại đốt bằng chia ai thơ vấy. Cứ trời thơ ai bàn. Bà sân chia khóc lục thá. Miên bánh hà. Ta bánh hà nốt giang mất. Nhô ổ. Bánh hà nốt cứ bánh hà ạ dụ chi vật tạm đòn. Rốt chia chồng bóng. Ả dụ chi vật tì muối. Hai, tì bí, ca nghìa. Cứ prong bà giặt chia tì bóng phật. Mình ai khôi đạch hạt. F.L. Đích bằng chia một lốp hạ đôi chia ca cùng riêng cầm hái. Nhô ọ. Vìa cứ chia ca bật. Pro ca nghìa nơi xong phây muối. Nẹ đài mọc tăng pi chất sập rám. Mọc pi cầm bông chân năng nút. Bàn bắt bóng chì vật nơi xong phây muối nút tràn nạ. Phía tràn nẹ diếm. Đài diếm ngộ kê. Nút kê dốc từ vài chào, đôi chìa tròn, hai mùi tiết xuân, nút một chìa mùi nhóm đài. Pê gót dốc spấy, đài sáu ăn trín, hai liêng mần trẻ. Pê gót dốc từ sáu liêng ọt trẻ, vía thông lần. Kê chào thà, gót đặt nam bóng phùl, hai kê dốc từ vài chào chẳng ọ. F.L. Tam lục dừa. Nẹ nà đã tự tù khó trời trong bố ca sắp rộ bọc nẹ tiàng nốt. Nhô ọ, nị nhị ạch lấy cứ tạ đụng.
Ruth no song of pay moi, mud pet knum, die mock be struck pum chim wick yum no, but drana. F.L. Look some ang to lure away, die tat loch chin at the two cotter. Nyo or Tam like knum dung, proof we cheap but min cheer, but got time dong. Ruth net song of pay moi, mean cat but drana. Nong no, pro high cheap boon roy net. Mean but off broy has up net high. Saw. Ta đôi miên nai nóm pi ca thọt đòn lộ tế nhô ỏ ọt tế xong khán ca nai nóm rồi bỏ cốt cứ thả cùng áo khỏi pê dương thọt hỏi trơ bình chun tự áo thí tai ca thơ nút cùng rõ khỏi nà bước nhóm bỏ dặt chia ti bòm phọt xò xò pê đà liêng phil nụ ta lộ liêng nơi ai ná nhô ỏ Nhâm nhọc từ liếng nơi mục rò xuống thèn cả. Xò xò, xôm lốc riệp rộp, pi ca thọt chạp tăng pi ca nôm nẹ tô chôl mốc, hai ca đặt lạ trong nám nẹ tô. Nhô ỏ, đôi thả kệ đất lan mọc, pê nút nẹ tô kê tròn mục, hai nẹ nôm dọc mọc ao dướng, kê srai mục. Xò xò, nẹ ná đài srai mục nút nô nà kê. Nhô ỏ, Nẹ giếm kê nẹ sài mục. F.L. Còn lành thoát nơi còn lấy ná. Nhô ỏ, nơi tôn mục lời chỗ tuột sài sắp ngày. Nơi kháng krai rộ bóng tuột sài. Tại còn lành liêng phíl nơi chất tê tạ đụng. Thoát nẹ tốt môn bằng chỗ từ chỗ cục. F.L. Ta lộc miên đăng thả. Nẹ tốt. Kê bằng chun mọc pi nà tế Nhô ỏ ọt đăng tề F.L. Lan đại đặc mọc nu Ta chia lan rồi bọt xo một hay muối Nhô ỏ Dương bị bạc bị bò nía Đài Lan kê mọc Lan kê miên đạ lan phung phiện bạch chầm Pì dọc Dương ọt đăng chôn cá kê ọt đạ lạ Chôn cá kê đặc tam lan tội Lan đọc bọt xong và phây muối có miền đài F.L. Nị dây bì lan đọc bọt xong và phây muối Nóng bê lan chanh tờ dọc nẹ tổ Ta nẹ na chanh tờ dọc nẹ tổ Nhô ỏ Dương mần ách đăng bàn tề Kê miên phânay xanh nìa Vìa chả nạ Tai khá nhóm nẹ thọt cứ đăng tài thọt F.L. Miên đài khơi đôi nơi nông lan đài kê nôm nẹ tổ mọc tế Nhô ỏ, dương mình ban sông kết mở đài. Xò xò, bê thọt ta kê miên đạ chú mua, ai nhẹ tốt đàm bay ai thí, xua chầm nam tế. Nhô ỏ, dương trong nị dây thà, bê thọt kê miên lệ chầm nam kê. Chuôn cá kê đạ chú mua, chuôn cá kê miên lệ chuôn cá, có ọt miên đạ lệ đài. Hai lệ rộ bọt nhẹ tốt, cư plạc đô tam tháng ngày. Hai ngày cài một tiết cứ chập đám lịch thay làng vịnh xò xò ta miên nẹt chuối riệp chấm lạ riệp chấm ai xa tế nhô ỏ chuôn cá nhóm riệp chấm khôn ai ọt miên nẹt chuối tề xò xò ta lục chấm nam rộ biệp mấy nhô ỏ ọt miên vấy bị bạn tề đôi thả nẹt tô chôl mười rồi nẹt rụt thót mười rồi sần lập đài Đã tài lệch đôi thả, chú mô có lệch muối, chú mô khó lệch bì. Xò xò, ban nây thả, nẹ no mọc ọt miên ai bằng chí mọc lộng tế. Nhô ỏ, ọt miên ai tề, hai ai tư thi tài mọc đòn. F.L. Nẹ tốt đài no mọc tiàng ỏ, trớ thọt rụp tiàng ỏ. Nhô ỏ. Phía tràn thọt, miên tạch tê đại ọt bàn thọt. F.L. Hát vấy bàn ọt thọt. Nhô ỏ. Chuôn cá dương đo dục trời, dương ọt bàn thọt. Chuôn cá kì ao dương thọt đo bần tục. Tai cầm rò nà. Nẹ tốt trâu tai thọt rụp tiàng ỏ. F.L. Ta krau phì thọt nẹ tốt. Lộp miên đa thọt nông bạ rì vên cục so mập hay mùi tế. Nhô ỏ, bạn đi bên cốc kê mần áo nhóm chôl tề. F.L.
Miên tai thlop thot rup neak to krai pi ke samlap hai te. Nyo o nyom ot dai te. Tai ke mien krom piseh ke muay tiet ku chmuh sri kwat nu neu kong ka pia. Piseh pel mien neak sam mien neak slap kwat ku chi neak thot. FL ta ka thot rup neak slap hai nyak nyop te. Nyo o mien nyak nyop dai. P kê thọt hói, kê ao dương đật, ta mần ao prap nẹp sên tê. FL, ta hát vấy, ban kê thọt rụp nẹp đài slap hói. Nhô ọ, bà tam nhầm đằng, pro hai kron tay chia ca cót sông có, tay sri núc, pro hai chia slap hói, ta đôi chia nẹp sầm lạp. Nhầm đằng thả, sọc cầm nát cót, nơi sọc bạc tí, khai ta cài, mần đằng phung không tê. FL, nẹ na bằng chía, ai thọt nẹ đài slap hói. Nhô ọ, miên tạp đội tề. FL, hát vấy lộ xo nị than đội chân é. Nhô ọ, nẹ slap nút, pro hai chía, xua châm lái mần toàn ọ. Hói, tì pí, cư ca thua tì rôn nạ càm. Prú, rụp thọt, miên bài chiếm, miên ầy. FL, ta lộ đăng thả, nẹ na bằng chía đội. Nhô ọ, bà tam nhóm tơ bà chúm, bì mía kia rộ bọ ong cá, cứ xôn xên chia chồng bòn. À ní tam đại nhóm khơi nâng phần này. Rứ tam cót mọc bà chúm xôn nị bát nơi xôn một hầy mùi. Kráu bì xôn xên, ọt miên khơi nô ná mọc tề. FL ca tẹ tông đôi nâng xôn xên, ta đôi xôn bành chia bì xôn xên. Rứ xôn xên chanh bình chia mọc đôi. Nhô ọ, ca xâm rạch rộ bọ đôi, cứ rương mùi. Hái ca bình chia pi xôn xên, cứ chia chạ rắn tài mạ đòn. Ba xạ rộp mọc, tèng pi nẹ nú, cứ xma khía tài mạ đòn. Ba đôi mần rê ca tế, xôn xên, pol pot, nuôn chia, có mần đấng ai xa tèng ọ. Cứ nâng lỡ đột, đột cứ xong khăn nè, à. Đột cứ chiên nẹ cầm nọt cho mua, nẹ đã trai xong lạp. Cót chiên nẹ ai phương khiếu, tự ai xôn xến nâng bột bột. Xo xò, nẹ tốt xong khăn nạc lá, đài lộc bàn thót, đôi chìa, còi thuốn, hù nấm. Nhô ọ, nhóm mình bàn thọt tề, cứ sri chiên nẹ thọt, cục bị xẻ. Cứ tiết mó nơi kháng kráu xóm phây mùi nút, xâm rắp đạn nẹ tốt nặng đồng bón, nhóm mần đại ban chô tề. FL, ta luôn chia miên tuôn nửa tiêu với. Nhô ọ, cót chia pro thiên rọt sạp hìa, tai mần mên tha cót mần đăng tề. Cót đăng, rô ca chặt chóng nặng phun phiện đồng bón, xót tai nẹ xong khăn nơi khnông cạnh. Campuchia, Brazil, thập tài. FL, ta tuôn nửa tí xôn để xóc kráu bì xôn xến, ta nôn chia giang mách. Nhô ọ, nhóm mần đăng tề, ta bà xôn xến, nông mùi ạt tất quạt mộc xong phay mùi mật đòn. FL, lộc miên đai lứ kê nị dây bì nôn chia thà quạt miên tuôn nửa tí nơi xong phay mùi tế. Nhô ọ, nhóm lư biện tạ đội nị dây thà. Bành chun tự ai bong ti mùi, ti pì, hai nhóm đăng thả, bong ti mùi, pol pot, bong ti pì, nuôn chìa. So mà phay mùi, cư chia môn ti xong để sốc xong khán, nơi khăn nông chiệt, xôn xên nhị dây bê bò chung chia mùi đổi thả. So mà phay mùi, cư chia đuông bò lắng xong khán rộng bò chiệt. Nuôn chìa, pol pot, mình đai khơi mọc tề, tai bà xôn xến, khơi mọc chia ạ chân trái tay mọc đòn. FL, lúc nị dây thà, nơi xô mọc hay muối, kráu bị đụch, miến xôn xến, hói xôn xến, mọc xô mọc hay muối, sơ ro ạ tật, ta xôn xến, mọc rò hốt, đo chật sập rạm bốn. Nhô ọ, xôn xến quạt mọc nút, cư rồ hốt đo Việt Nam chôl tạm đòn. Tam nhầm đấng nơi xô mà phay muối.
ឆ្នាំ 78 ខ្សោយ អ្នក ទោស ហើយ ចូល តែ ម្នាក់ 2 អ្នក ទេ តែ បើ ឆ្នាំ 77 គឺ ច្រើន តែ ម្ដង ជួន កាល 24 ម៉ោង តែ ម្ដង សស លោក ដែល ថត ជន ជាតិ អ្វី ផ្សេង ក្រៅ ពី ខ្មែរ ទេ ញោ អ ខ្ញុំ បាន ថត ម្ដង ជន ជាតិ 2 អ្នក មក ពី សមុទ្រ តែ មិន មែន វៀតណាម ទេ តែ ខ្ញុំ មិន ដឹង ជា បារាំង អាមេរិក ទេ សស តើ 2 អ្នក នោះ សក់ ពណ៌ អ្វី ញោ អ ខ្ញុំ គ្រាន់ តែ ដឹង ថា មាត ធំ ច្រមុះ ស្រួច សក់ ពណ៌ ទង់ ដែង សស ពេល ថត ហើយ គេ យក ទៅ ណា ញោ អ គាត់ មាន រោម ទ្រង់ ច្រើន ហើយ មាន ពុក មាត់ តែ ខ្ញុំ មិន ដឹង គេ យក ទៅ ណា ទេ កាល នោះ ក្នុង ឆ្នាំ 77 សស មាន ចាំ ឈ្មោះ ទេ ញោ អ អត់ បាន ចាំ ផង សស លោក មាន ចាំ ឈ្មោះ អ្នក ថត ផ្សេង ផ្សេង នៅ ស 21 ទេ ញោ អ 1 ស្រៀង 2 សុង 3 និត 4 សំ 5 រី 6 គឺ ខ្ញុំ សស ដឹង ថា នៅ រស់ ទេ ញោ អ ខ្ញុំ ដឹង ថា ស្លាប់ 3 ហើយ រី សំ និង សុង ស្លាប់ ហើយ តែ 2 អ្នក ទៀត ខ្ញុំ មិន ដឹង ដែរ សស តែ និត នៅ រស់ ទេ ញោ អ នៅ រស់ ពេ វៀតណាម ចូល 3 អ្នក នោះ ស្លាប់ ក្រោយ វៀតណាម ចូល ទេ សស លោក មាន ដែរ ថត ចំ ជន ជាតិ ភ្នង ឬ វៀតណាម ទេ ញោ អ មាន ដូច ជា ជន ជាតិ វៀតណាម ព្រោះ កាល នោះ វៀតណាម វាយ ចូល កម្ពុជា តាម ព្រំ ដែន ខ្ញុំ សោក ស្ដាយ ដែរ ខ្ញុំ បាត់ កាសែត វីដេអូ អស់ ហើយ ពី រឿង វៀតណាម ហើយ អ្នក បក ប្រៃ វៀតណាម គឺ ម៉ម ណៃ នៅ ម៉ាឡៃ សស តើ ទាហាន វៀតណាម នោះ មក ទាំង ខោ អាវ ញោ អ បាទ ញោ សស ចុះ គិញ វិញ លោក មើល ដឹង យ៉ាង ម៉េច ដឹង ថា វៀតណាម ញោ អ ចុះ បើ និយាយ វៀតណាម សស មាន ការ លើក ឡើង ថា ខ្មែរ ក្រហម ពាក់ ខោ អាវ ទាហាន វៀតណាម ឲ្យ តើ លោក យល់ ថា មាន ទេ ញោ អ អត់ មាន ទេ ព្រោះ ខ្មែរ ក្រហម អត់ មាន ក្រឡៃ ទេ ខ្មែរ ក្រហម ចង់ ធ្វើ អ្វី ដែល ប៉ិត សស លោក ថា មាន វីដេអូ ទាហាន វៀតណាម តើ វីដេអូ អ្វី ញោ អ ទាហាន វៀតណាម ដែល ខ្ញុំ ចាប់ បាន នៅ សៀម រាប ក្រោយ 79 សស ទាហាន វៀតណាម ដែល លោក ថត នោះ ច្រើន ទេ ញោ អ ប្រហែល ជា 20 នាក់ FL នៅ ពេល ថត រូប តើ ដូច មាន ដែរ មក មើល លោក ពេល ថត រូប ទេ ញោ អ មាន មក តែ កម្រ ណាស់ តែ ពេល ញ៉ាំ បាយ រួម ជុំ គ្នា មាន គាត់ មក FL ពេល ដូច មក គាត់ មាន ដែរ និយាយ អ្វី ជាមួយ លោក ទេ ញោ អ ការ និយាយ គឺ ថា ឲ្យ ប្រុង ប្រយ័ត្ន កុំ ឲ្យ ខូច បាត់ បង់ ព្រោះ រូប ថត សំខាន់ ណាស់ សម្រាប់ ធ្វើ ប្រវត្តិ រូប សម្រាប់ អត្ត សញ្ញាណ ប័ណ្ណ FL មាន បញ្ហា អ្វី ទេ នៅ ពេល ថត រូប នោះ ថត ខូច ឬ មិន ច្បាស់ តើ លោក ធ្លាប់ ដែរ មាន បញ្ហា នេះ ទេ ញោ អ បើ មាន ការ ខូច រូប ថត គឺ អត់ រួច ទេ គឺ ស្លាប់ តែ ពេល ខ្លះ រូប ថត ខ្ញុំ ថត ទៅ បិទ ភ្នែក បើ មាន បិទ ភ្នែក ខ្ញុំ ត្រូវ ថត ម្ដង ទៀត សស ឧបមា ថា រូប ថត នោះ ខូច តើ អ្នក ណា ជា អ្នក សម្រេច ចាប់ ញោ អ តា ដូច តា ហ និង តា ច័ន្ទ ម៉ម ណៃ នោះ FL តើ អះ អាង លើ អ្វី ដែល លោក និយាយ ដូច នេះ ញោ អ អា នេះ គឺ ការ ពិត ការ សម្រេច គឺ 3 អ្នក នោះ ជា អ្នក សម្រេច រឿង ខ្ញុំ 1 ខ្ញុំ ផ្ដិត រូប អ៊ំ ប៉ុល ពត ខូច ហ្វីល នោះ ខូច ចំ ភ្នែក ហើយ ខ្ញុំ ហើយ និង រី ក៏ ដឹង រឿង នោះ ដែរ ពេល នោះ តា ហ តា ច័ន្ទ តា ដូច តេឡេហ្វូន មក ខ្ញុំ ពួក ខ្ញុំ ថត រូប ក៏ ប្រជុំ គ្នា ហើយ ខ្ញុំ រាយការណ៍ ថា ខ្ញុំ ផ្ដិត រូប
ông tìm mùi khỏi Ba mình chưa xua ri tử Pê nút ri thả mình đấng mật ến Đất bì nạ bì pê na một tỷ Pê nút kệ đọc nhóm tư chân chấm tuần xài Pê nút chén đài chia ni xa rồi bọt đôi Prap nhóm thả đôi xua phòng Nóm bì rương nụ Hói phóng thả phil nụ Miên khôi mùi sần lực Cry mọc tớp kê ai nhóm mọc vinh Xò xò ta chen nụ nâu ruột tế Nhô ỏ nhóm mận đăng thả chen nâu ruột Rước có slap tế Xò xò sọc cầm nát gót nâu cầm bông chân năng đá Nhô ỏ bụ nụ miên tài pi tế Ba mần nơi cầm bông chân năng tế cầm bông sư Xò xò trên nút lột khơi nơi ruột bê Việt Nam chốt Nhô ỏ bạn Xò xò lột tha từ thọt vinh một đòn tiệt Ta thọt nơi ai ná Nhô ỏ ọt thọt ọt tê thọt vinh phliềm Ruột nhóm đăng tha bật nể Xò xò lột miên đá từ thọt nơi bây xò tế Nhô ỏ, nhóm thlọp tư prey xò, tai prey xò nút, mần mên chia cục tỷ, chia con lãnh co sàng, hói, hôi sái chia bỏ thiên nơi prey xò. Xò xò, tai prey xò nút, kê hai lịch phần mán. Nhô ỏ, lịch hời. Xò xò, lột tha prey xò, mần mên con lãnh đạn nhẹ tốt tỷ, hát với ban lột tư thọt đá. Nhô ỏ, tư thọt đá. Rút đạp bây thơ bảo vật rụp Tại bây xo nụ Có chia rộ bó A kẹt xe nà thị ca đài Xo xo Rút thọt nâu bây xo Đài miên mộc đạc nâu xo mà phay mùi tế Nhơ ỏ ọt đài miên tế Xo xo Ta miên chăn ná Xanh tiết đài thơ ca chia mùi mòm này tế Nhơ ỏ ọt miên tế Miên tài mùi nụ hài Ta chăn lúc cắt khlung lập bờ. Xâm rạc cắt đập châm lại xạ xây nâng mong đọc bí ngay tróng ngay khai năm đọt đàn. Chắp đám cắt đập châm lại xạ xây nâng mong muối nâng xam sập nửa tí ngay tróng ngay khai năm đọt đàn. F.L. Cắt đập nôm nâng tuôn xa lấy miên nôn ná thả nặng nâng tuôn nửa tí đổi đếch. Nhô ỏ mê thông chiên kế tạ đổi Phở thiên có tờ tua ruộng Ta hó à nụ phở thiên tờ tua ruộng này dồ thịa Chán xa má chất tờ tua này bọ phải Kê hai thà cả nạ xo mà phay mùi Xo xo hôi sài chia xa má chất xo mà phay mùi rứ Nhô ỏ mần mên tì F.L. Ông có phiếu bỏ lộn nơi kraum nẹ ná phật phở cót Hơi nẹ ná Bành hạp toa lơ ông có phiếu thọt rút Nhô ỏ Nơi kram tiàng bầy, bành chiếp toàn tiàng bầy nẹ Tái chắn, tổ tua khóc trời toàn F.L. Ta lục tiện tôn tự địch toàn rư tế Nhô ỏ, bạn, thlop, bê con hai tự thọt rụp cua xá Chụp liền F.L. Ta chắn Bành hạ bạp ná Nhô ỏ, đôi bạn Đôi ba nị dây phi khẳng đa mình chân Cứ cót bành chia đòi mọt chọc Xò xò Pê khlác Từ thọt nơi cầu Ta nhận nhuộm rực tế Thọt nẹ nà Nhô ỏ Mình sơ chia nhận nhuộm Mùi một đón Rứ Pi đón khăn ông mùi khai Pê chân mọc tua xa nạ cách Rông chạc bình cát Hụ xa hạ cám Cạ xịt cám Ông cơ vót Propon thì rìa xa Pê khla kê hai mộc thọt nạ đặc nôm cầm phùl cầm phùl Xò xò Miên chăm pê tư thọt Nhô ỏ Đôi ban riêp rộp bì bạc rụi hòi Ban tư chìa muối cân nạ bọt thị phú Chuộp Ông nuốn Pê chóc tư mơ xạ cỏ Nông krom nhóm Miên nẹ thọt bà mùi nẹ Pê khla Miên ca phạc đầu khỉa Xò xò Miên nây thả Nguồn chia nâng thân đặc nôm thông thông cho mùa tháng Nhô ỏ Cho tiếng ọc nìa Tai kron tai thả tách chán mần đăng tì Xo xo Ta phê cho nâng
Lok khơi sạc thiệp bởi chế chân dàng mạch đá. Nhớ ở, ca hộp chọc cực cồn, bê chuộp cân nạc đọc bón, tay bê cao chất sập rằm bốn, sắp tay lưu thả, miên nẹ ọt bài. Xo xo, nực nông xo mà phay mùi, flop khơi đôi xua tế. Nhớ ở, flop khơi cót xua mà đòn, bê chạp nẹ tô mộc chnám chất sập rằm bì. Ta tam nhóm đấng, cót trong ban trầm lái bằng chôn tự ong cả. FL, ta lộ khênh tọp này lộ phần màn đóng, nhô ỏ, khênh mật đòn. P núng cót chi mô tô mốc, hai chôn nhóm chi còn, khênh cót với nơi mốc tua xa lành. Pro cần lành nhóm thôi cá, nơi tì núng đài. Đôi chân nè, P núng nhóm khênh. FL, tiết đôi một đạch đá, nơi này kháng ná. Nhớ ở, tiết bường, nơi kháng bồn. FL, tiết nhẹ ná. Nhớ ở, mận ban chạm tề. P đạch nhóm khơi nút, tiết nút trong hò, xua nơi tròn cào. FL, nực nông tiết lộ khơi miên piêng tập tế. Nhớ ở, nhóm mận ban đăng tề. FL, P đôi xua trong lái, thưa đôi một đạch lá. Nhô ọ, phơ tì rôn cám đòi viên nâng đào. Xo xo, lúc chụp mớ rư cron tài chi khớn. Nhô ọ, cron tài chi khớn. F ờ, cho nẹ nơi chẳng cản bái xuân. Nhô ọ, nhóm đa chô tớ xuân ba nị dí. Ai nhóm chùi phòng, nơi bế đài kê nóm dọng tờ xua chùm lại. F ờ, bần tốt bì ca xua chùm lại hài. Nẹ tô nô khai tờ chia giang ná. Nhô ọ, nẹ tiàng nô mần ai trò lọc kào vinh bàn tề. Phịa tạch nạ. Dương khơi to nâng phânê. Khơi lan trông trông mọc kê đập nẹ tô tờ vì. Tái mần đăng dọc tờ vì nơi ai nà tề. Prua con lành nhóm nơi chất nơi con lành nẹ tô. Pê đại chnám cao sập rám. Kào pê đại thơ sa ma hà ròn cam hói. Tớp khơi nơi trường ải. FL chúng mua sri cư chia chiêng thọt đá. Nhô ọ sri cọc nhóm bằng hạt thọt đài. FL xong phay muối miên bẹt tế. Nhô ọ miên đài chúng mua bào hai kê vi chào hài. FL bê lộc nơi chất bẹt mừng ni vùng. Ta lộc khơi chiếm đài xong phay muối bôm dọc tự ai bẹt tế. Nhô ọ, mình đai khơi tề. Xo xo, nẹ nơi thoát cọng chiều mùi bóng, miên đai đốt chạp mọc đạn cục tế. Nhô ọ, mình đai tề. Xo xo, đốt bóng riệp rọc nẹ nơi chiều mùi khní, nẹ na khlát lắp. Nhô ọ, nẹ đai mọc chiều mùi nhóm chất sập rám, sốn nẹ đam bái, chón nẹ diềm. Chạp sốn chnám chất sập rằm pì, mù là hết mọc pì chóng bòm phôl xạ mô hạ phiệp. Cứ đôi chiên nẹ bằng chi ai chạp. Nhóm đăng chạp bạc cứ pì nẹ mọc pì sọc nhóm, đài kê dọc tơ xâm lạp. FL, lúc ba nị dây thà, cả nạ sau mà phay muối, miên đụch, hố. Chán, ta nẹ tàng bấy si sông vạc khỉa tế. Nhô ỏ, cứ si sông vạc khỉa. Prua ca đặc nóm mần ách đôi xâm rạch mần ảnh tê. Cứ trời bỏ chung khỉa đài. FL, chồng bua tài cách ca bị xe rư giang ná. Nhô ỏ, cả nấy rồi bọc nhóm chia cả nấy bị xe hài. FL, nơi bế đài nẹ tàng bay xâm rạch hai nẹ na chia nẹ bánh chía. Nhô ỏ, cứ kê bánh chún ai nẹp xênh ai xâm rạch ca tàng ỏ. Bánh chún tư phân này xinh xinh, tam rồi dạ ca xó xế. Nông nút miên cho hạt thạ lệ khá, tạ đổi. Rút nhá tư xôn xền. Nẹ đại sạp nơi xo mà phay muối. Miên trong nuốn, mùi mơn nẹ. Tái bao mần miên chắn, đôi nâng hô xâm rạch tế. Mần miên ca xâm lạp đo mà lần tế. FL bên nút lộ bạn đăng tuôn để tì chạy lẹ đọc bọc xôn xên tế.
Nhô ọ, nhâm đăng nâu bê nú, gót chi rọt mần trái cửa xuống ca phía chiến, tổ tuốt bần tục xôn tệ sọc. Xô xò, lúc xôn bóng nâng nướn, ta lúc chuộc gót tiệt tế. Nhô ọ, nhâm chuộc bê gót mộng dọc ai cả xa, gót dọc ai cả xa, ai bọt bọt. Xô xò, ai cả xa vấy. Nhô ọ, ai cả xa chia bảo vật rút nâng châm lai xa đập hiệp. Rương ní, nhâm đăng cho bác nà. Bê đài bụt ní mọc, cứ chi lan dịp mọc. Kroi mọc bóng slap nợ nông bình, trong năm chất sắp rạm bầy. F.L. Còn lại ná đài nướng nâng bóng mọc. Nhô ọ, mọc tè tạ đội. Nơi mọc rò xuống phèn cá, còn lại tụt hông gửi. Tè nhóm có nơi chất nụ đài. F.L. Lúc thuộc cho tiết tạ đội tế. Thuộc khởi đội phơi tiêu rôn cám nâu tiết gọt tế. Nhô ọ. Thuộc cho bê gọt hai từ thọt bà bồn gọt. Hai, mình đai khởi gọt phơi tiêu rôn cám nâu tiết gọt tế. F.L. Rung vông buôn trông con đá chia bạc vên xong phây mùi. Ta lúc ai cũng còn lại xua châm lái nơi còn lại nạc lá. Nhô ọ, nị dây ruộng còn lánh xua châm lái, cứ nơi bình tì nung tèm đòn, bỏ hạ đọc tè, tái viên miên bọc tràn, hai bọc lá kê mần ai chô tề. Xô xô, krai bì bong nâng nườn, miên nị xa krong xanh tế. Nhô ọ, mần đai khênh nẹ nạp xanh tề. Xô xô, ta nơi chăm mục nẹ tèng bì nụ tế. Nhô ọ, mình chăm tề. F.L. Lúc nơi xo mà phây muối, rồi hốt đo bê ná. Nhô ọ, rồi hốt đo Việt Nam chồ. Ca nó, nhóm mọc thơ ca, mọc hai, mọc rằm mùi khái, bẹc con đá chất sập rằm bầy. Kệ đọc nhóm ai tới cúp hèn tí, xa mò rập húm, Việt Nam nơi xo mà phây muối. Bê nút nhóm chụp thọt rụp hời. F.L. Nông rời dạ bê trong cài. Ta lộc lọc khuyến kê nôm nẹ tô mọc tiệt tế. Nhô ọ. Nôm mọc ta tạch bóng phật. F.L. Bê nút. Miên kê nôm nẹ tô mọc xo mà phây muối. Đói mình bạch xua châm lái. Hai xâm lập tài mở đón. Ta lộc đăng tế. Nhô ọ. Mình đăng tế. F.L. Lộc miên đăng xo nẹ tô tế. Nhô ọ. Nhóm mình bán đăng tế. F.L. Môn phliêm phliêm, rằm pi mạc ra chất sập rằm buồn. Lộc khơi nẹ thông mọc tế. Nhô ọ, xôn xên, hai mọc bỏ chùm. Pê nú, kê ai triêm chích trọng xề. Pê nú, xôn xên, bằng chi ai cúp hèn tí. Hai, pê nú, Việt Nam, vi chô đo cờ chè. F.L. Lộc bàn đăng thả, tọp dùn bàn chô đo cờ lạnh. Ná, ná, tá đăng mọc pi ná. Nhô ọ, cân nặng bằng chia cá, mục cục mục ruỗi, kê đo bò là miền mộc. Xôn xến, cứ xôn xến, mộc toàn. Cứ buộc nhóm đọc bì nẹ. Cầm ní, đọc mộc bì khang chiêng thọt bầy nẹ. Xô xô, xôn xến, mộc bò chung, xô mà phay muối, tiàng ọc nìa rứ. Nhô ọ, cứ bò chung tiàng ọc. Ai tìm bò dứt chìa muối tọp Việt Nam. Xô xô, bê nút, ngay muối mạc ra chất sập rạm buồn. Kê nị dây bì nẹ tô nơi xô mà phây muối, trời thơ giang mất. Nhô ọ, nơi chnám chất sập rạm bí, cứ nhâm đăng, tai cài mốc, mình đăng tàm đòn. Cầm lăng xô mà phây muối tiếng ọ, rốt tam tua tùm búng, than tụt chấn, còn tụt. Miên đích, miên chán, miên chén. Cầm lăng bay khía, bẹ còn đá, nơi còn tụt. Bố, rất cỏ bằng chó nơi tì nụ. Hai nhóm bàn bay cầm lăng khía nơi khát cầm bông sử. F.L. Cái mốc đôi cột tư ná. Nhô ọ nhóm mình đăng tề. Tại bay khai phí năm chất sập rạm buồn nơi thơm mò cục ẩn lông trầy. Mình đai bàn đăng cột đăng sọ. F.L. Lúc miên đăng tề thả nông chùm nón nút. Miên kê tục nẹ tốt,
sầm rạp phơ ca nghiệp xanh xanh tế. Nhô ọ, mật đăng tế. F ẩn, ta nát chia nẹ tổ, rư nẹ cú rút. Nhô ọ, cót nẹ nẹ tổ. Ai kia xa thoát trầm lón, nây cầm nọt hạt mùi chạy bắp, trợ ban bà côn ai xạ xây nì. Bành chóp ca xa đạp trầm láo dự đọc bọt xạ xây, nâng mọng buôn, nâng đọc phi nửa tí, ngay khai cho năm đọt đài. Xạ xây ban bà đo rụp thoát trầm nuôn bây dân lực, nâng xịp hư, riêng bà chạy kia tế thoát ca quát, riêng nơi bà tế chân. An ai xa đạp hói, xạ xây mình miên chùm tô hò vầy tì. Hói xóc chất cho hạt lệ khà. Xạ xây, nhà em ên. ក្រោយពីបានស្ដាប់នៅការអានដោយកម្លាំងជាសមនការនៅចម្លើយសាក់សីនៅកំណត់ហេតុនៃការស្ដាប់ចម្លើយសាក់សីញ៉ែមអ៊ីនដែលធ្វើឡើងដោយអ្នកសឹមកេតនៃកាយឡ័យសាជក្រមសឹមកេតតើដំណាងថាប្រញ្ញាមានអ្វីចង់កត់ទំគាល់កំណត់ហេតុនេះដែរទេ សូមគោរពលោកប្រធានអង្គជំនុំជម្រះតំណាងសាព្រេញ្ញាគ្មានយោបល់ចំទាស់ជាមួយនឹងកំណត់ហេតុឬសាស័យឈ្មោះញ៉ែមអីនេះទេខាងមេធាវីកាពីដើមរងរដ្ឋនេះតើមានអ្វីគាត់ទំគាល់អំពីខ្លឹមសារនៃកំណត់ហេតុរបស់សាស័យញ៉ាំអេនដែលបានអានដោយកម្លាំងជីសមនការបាញ់មាននេះដែរទេ យ៉ាងណាស់មេធាវីឡើងវិញណាហើយយើងមិនមានការចំទាស់អ្វីទេមេធាវីកាលពីក្តីតែមានអ្វីគាត់តម្កល់លើកំណត់ហេតុនៃការស្ដាប់សក្ខីកម្មសក្ខីញ៉ែមអេនដែលអានដោយកម្លាំងជីសមនការមិញនេះដែរទេ Merci, Monsieur le Président. L'accusé aura quelques observations. Permettez-moi tout de même, à la place qui est la nôtre, de dire que notre processus judiciaire mérite mieux que ce genre de déclaration, de témoignage. Je ne comprends toujours pas comment les coprocureurs ont pu mettre ce témoin sur leur liste. Et je remercie la Chambre de nous avoir dispensé de perdre des heures à entendre ce monsieur dont nous savons depuis qu'il a cherché à mettre aux enchères, disait-il, les sandales de Pol Pot pour $500,000. Ce monsieur a fait illusion pendant des années auprès de certains journalistes, voire de certains chercheurs. Je pense qu'il ne mérite pas d'autres commentaires. លោកហ្វ្រង់ស្វារូសូមលោកបញ្ជាក់ម្ដងទៀតតើជំហរបស់លោកចំពោះកំណត់ហេតុដែលអានដោយកម្លាំងជីសមនការអបាញ់មីនេះលោកចង់មានយោបល់ថាម៉េចច្បាស់លាស់សូមជឿនេះស្រីចក្រមចាជឺសឺវខាត្រៃយូធីកធ្វើ Thank you, Mr. President.
Thank you, Mr. President. I would simply like confirmation from the defense that they have no objection to the statement, acknowledging, of course, that the accused wishes to make observations about it. Are you able to make that commitment so that we fully understand you have no challenge to the statement? You do not wish this witness to be brought before the court. Nous ne demandons pas la comparution de ce témoin qui nous ferait perdre beaucoup de temps. Nous ne nous opposons pas à ce que cette déposition soit versée au débat, mais nous la contestons fermement. ពិភាក្សាដេញដោលក្នុងតុលាការដែលប៉ុន្តែយើងជំទាស់យ៉ាងរឹងមាំទៅនឹងខ្លឹមសារនេះនេះជាពាក្យលោកហ្វ្រង់ស័ររូមេធាវីអេលោកដំណើរការវិញ្ញាណអន្តរជាតិមានយោបល់អ្វីចង់មានយោបល់អ្វី Your Honours, the objection that I had was indeed asked by Her Honour Judge Cartwright, so I have no objection, except to the point that my learned friend may state that he doesn't wish to challenge the credibility of this witness at this stage. Otherwise, we have to call that witness. My learned friend has already admitted that he doesn't want to call this witness, so we shall argue this matter and the weight to be placed at the time of final arguments. So that's my limited submission. ទល់នឹងអ្វីដែលគាត់ថាជំទាស់ទៅលើខ្លឹមសារនៃសិក្ខាកម្មនេះ ជើញ លោក François Roux Soyons très clairs. La défense conteste totalement la crédibilité du témoin sur le fond. Mais la défense ne s'oppose pas à ce que la déclaration soit versée au débat et que nous en discutions pendant les arguments finaux. Mais bien entendu, nous contestons la crédibilité de ce témoin, bien sûr. L'accusé va s'en expliquer. ជឿជាក់បានទៅលើសាក់សីនេះហើយជួនជប់ចោតនិងផ្ដល់សេចក្តីសង្កេតបន្តជាបន្តនេះសូមអង្គជំរះទុកផ្ដល់ឱកាសដល់ជួនជប់ចោតដើម្បីធ្វើការកត់សម្គាល់លើខ្លឹមសារនៃការស្ដាប់សាក្ខីកម្មរបស់សាក់សីញ៉ែមអេនដោយអ្នកនៅស៊ើបអង្កេតនៃការិយាល័យសហជីវកម្មទុំអង្កេតដែលបានអានដោយក្លាមជីសមនការអំបញ្ញមិញនេះ លោកប្រធានជាទីគោរពសក្កិកម្មរបស់ញ៉ែមអេនខ្ញុំសូមចែកជា២ទី១គឺសក្កិកម្មរបស់គាត់ជំនាញការថតនៅស.21 ចំណុចនេះមានការលើសខ្វះខ្លះក៏ពិតមែនក៏ប៉ុន្តែត្រឹមត្រូវជាមូលដ្ឋានចំណុចទី២ពីរឿងប្រវត្តិគាត់ទៅរៀននៅស្រុកចិនគាត់ធ្លាប់ទៅថតដឹកនាំជារឿងប្រឌិតស្ថានភាពការពិតគឺយ៉ាងនេះឆ្នាំ 1976ទៅប៉ុលពតគាត់បញ្ជូនក្មួយគាត់ទៅរៀនរូបថតរូបនៅស្រុកចិនគឺមិនថេងហៅពូលគ្មានញ៉ែមអេនទេទៅស្រុកចិនហើយក៏ញ៉ែមអេនជាកូនបុគ្គលិកមួយខាងថតរូបនៅស.21អត់មានសិទ្ធិចេញទៅថតឯណាទេប្រធានថតរូបនៅស.21គឺនឹមកំស្រៀង ថតនៅខាងក្នុងបន្ទាប់មកបុគ្គលទី2របស់អ្នកថតរូបគឺមិតសុងទៅថតនៅព្រីសមិតសុងនេះខ្ញុំឃើញឲ្យសម្ភាសន៍ជាមួយកាសែតក្នុងស្រុកច្រើនដែរមុននឹង
អាយកាយោធានាំខ្ញុំយកមកឃុំឃាំងគឺនៅកម្មកៅប្រមុខខ្ញុំឃើញសេចក្តីសំភារបស់មិត្តសុំដាក់ចុះនឹងកសែតក្នុងស្រុកឯចំណែកមិត្តស្រីត្រូវហើយមិត្តស្រីគាត់ជាកងពិសេសថតកន្លែងណាដែលគេសម្លាប់បុគ្គលសំខាន់ដូចយ៉ាងវនវេតណាបងឆៃកំហុសហៅហុកអានឹងមិត្តស្រីគេណែថត កាដែលញ៉ាំអេនអួតគឺចេះតែទៅហើយទៅរៀនស្រុកចិនប្រមួយខែចេះ៣មុខវិជ្ជាគឺថតរូបផងថតកុនផងគូផែនទីផងសរុបមកក៏អួតច្រើនក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំសូមសរុបឡើងវិញសារខីកម្មគាត់លើការងារថតរូបនៅសំភីមួយមានលើខ្វះបន្តិចបន្តួចដោយគាត់អួតថាគាត់ទៅថតផ្ទះខ្ញុំឲ្យប្រព័ន្ធខ្ញុំអត់ទេអានឹងខ្ញុំនិយាយអូត្រង់នេះចុះ But Eloni go Dalmong through some rat in the Pirates Lungi High, which net on your breath. Ah, Samaka. សម្រាប់ថ្ងៃនេះត្រឹមនេះហើយសម្ដនការលើកទៅបន្តនៅថ្ងៃស្អែកចាប់ពីម៉ោង 9ព្រឹកទៅហើយថ្ងៃស្អែកអង្គជំរះនឹងធ្វើការដេញដោលទៅលើសាក់សីមួយរូបដែលខេដែលបយុ 22 ហើយបញ្ហានេះអង្គជំរះសូមបញ្ជាក់ពីថ្មីជំរាបជូនដល់ភាគីទាំងអស់ដែលពាក់ព័ន្ធដើម្បីបានជ្រាបអនុរិយមន្ត្រីគុំខាំងនាំជួយចាត់ការទៅកាន់ទីគុំខាំងវិញហើយឲ្យនាំគាត់មកកាន់សាធារណការនៅថ្ងៃស្អែកឲ្យបានមុនម៉ោង 9ព្រឹកជាកំណត់ សូមអញ្ជើញក្រុមឈរ